الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусулба нах, таханлера долу вай хьехар хир ду, иншааллахӀ, хьехам تحريم الظلم, зулам хьарам хилар дуьйцуш, оцу зуламах лаьцна. Оцу лекха хир волчу Дала вай лардойла зуламашха, зуламхой Дала ийман чу вогӀу, ийман чу вала вай нисвойла, ша дакъаза вала хьегнарг Дала цунна кхел йойла шен нийсонан кхел. Лераме бусулба нах, вайна хууш долчу, вайна девзаш долчу хӀуманашха, вай Ӏамалшлахь Ӏамалш ю Дала и Ӏамалш сов йохуш. Диканаш ю, вонаш ю, вон дарехь сов мел вели, вон шозза сов деш меттигаш бу Дала. Ахь дика дарехь цхьа хӀума дичи, цхьаннах шиъ дика деш АллахӀ дуккха къинхетамаш бу. Хууш ма-хиллара, пайхамар маьждиг, Ӏалайхиссалату вассалам, صلاة في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Сахьихь аль-Бухари чохь деана, пайхамар маьждиг чохь ламаз дар, تعدل 1000 صلاة فيما سواه. И долу кхедолу маьждигаш чохь динчул а эзарза деза хуьлуш ду оцу чохь дина долуш долу цхьа ламаз. إلا المسجد الحرام, оцу Маккахь долуш долу хьарам кертахь доцург. Оцу кепара, وصلاة في المسجد الحرام, оцу хьарам кертахь дина долуш долу ламаз, تعدل 100000 صلاة, 100 000 ламаз, 100 000 ламаз, цуьнан мех кхочуш, оццул ял йолуш ду хьарам кертахь дина ламаз. Кхидолу маьждиг яла. Иштта сагӀанашкахь дуккха а Дала билгалонаш йина, хьайн гергарчуьнга, цуьнга хьашт долуш долу, хьайн гергарчунна ахь делла долу сагӀа, и цуьнгахь ши ял ю хьуна. Гергарло хӀоттар цхьа ял ю хьуна, и мел хуьлуьйту хьуна Дала, сагӀа далар ши ял хуьлуьйту хьуна, хьайн гергара волуш, цуьнга хьашт волчунна юьлча. Амма генарчунна, арахьарчунна ахь сагӀа делча, цхьа ял хуьлу хьуна сагӀа бахьана долуш. Иштта Дала дуккха а вайна билгалдина и хӀуманаш оцу белхашкахь вай лардалийта. Вайна ма-хаъара, нехан хьакъ даар харцонца хьарам дина ду, и хьарам луьйчи Дала цунна къа яздеш, цо дина долу хьарам. Делахь а, боберийн зуламан хьакъ даар хьарам хиларх тӀех зулам ду, тӀех хьарам дина ду иза. АллахӀ Дала Суратун-Ниса чохь Къуръан чу аьлла: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Уьш бу-кх уьш, боху Дала, оцу байберийн хьакъ, оцу байберийн даьхни зуламца, и байберийн даьхни дууш берш бу уьш, цара юуш ерг ма яц, боху Дала, шайн кийранашкахь цӀе бай, и жоьжахатин цӀе ма ю цара шайн кийранашкахь кхиош ерг, وسيصلون سعيرا, оцу кхерсташ буьрса жоьжахати чу кхуьйсур бу ша оцу боберийн хьакъ диънарш. И да вала а ваьлла, оцу ден бух бисина болу, доьзалш бух йисина йолу хӀума, и цуьнан хьакъ диъна болуш бу, цуьнан рицкъ диъна болуш берш, оцу байберийн рицкъ диънарш, боху Дала, церан кийранашкахь шайн жоьжахати цӀе юуш берш ма бу уьш. Оцу кепара зина дар. Ӏумуман хьалаьцчи, даккхийчу къиношха доккха къа ду и зина леладар. Ирча болх бу иза, вон тӀаьхье ю и хӀума лелочуьра. Делахь и зина шен лулахочуьнца, лулахочун зудчуьнца леладар уггар чӀогӀа зина хуьлуш ду, даккхийчу къиношха. И хьадисехь деана ма-хиллара, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, уггар даккхий долчу къиношха дийцина долу. ХӀара иштта Сахьихь чохь деана ду, Ибн МасӀуда дийцина, Сахьихь аль-Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Ибн МасӀуда ша элира боху: سألت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم, пайхамаре ша хаьттира цхьана дийнахь: أي الذنب أعظم؟ Уггар доккха хӀун ду, я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Пайхамара цуьнга хӀун элира: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. АллахӀца ахь накъост вар ду, хьо кхоьллинарг волуш а. Яъни хьо кхоьллинарг АллахӀ Дела ву, Цо кхоьллина ву хьо, Цо рицкъ луш ву хьо, Цо волуьйтур ву хьо, Цо денвийр ву хьо, дерриг а хьан белхаш АллахӀехь ду, цунна ахь и воцург цуьнца, цуьнга деха, хьайн хьашт деха, хьайн болх тӀебилла, ша воцу АллахӀ воцчуьнга, цуьнан улле цуьнца накъост виллар, Делаца накъост лацар, иза хӀума ду уггар доккха аьлла пайхамара иза. قال, ша элира боху Ибн МасӀуда: قلت له: إن ذلك عند الله لعظيم. قال: قلت: ثم ماذا؟ Цул тӀаьхьа хӀун ду, я Мухьаммад? قال, цо элира: أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك. Ахь хьайн бер дер ду-кх, аьлла пайхамара иза. И бер дер ду, цуьнан хьайца кхача буучу хенахь цуьнан рицкъ тоьур дац аьлла. Я къоьллах кхеравелла. И бер дер, иза ду уггар доккха шолгӀа. Цул тӀаьхьа, قلت: ثم ماذا؟ Цул тӀаьхьа хӀун ду доккха? قال, пайхамара элира: أن تزني بحليلة جارك. Хьайн лулахочун хӀусамненаца зина лелдар, иза уггар доккха ду-кх цу кхоалгӀа догӀуш. Делаца накъост вар, бер дер, лулахочун зина уггар даккхийчу къинош ду. Зина Ӏамматан даржийча, доккха ду, Дела оьгӀаз воьдуш ду, вон тӀаьхье йолуш ду, амма лулахочун зудчуьнца, и гергарчун лулахочун зудчуьнца, иза уггар афхьаш, уггар боьха а ду иза. Иштта, Ӏазап шалгӀа деш, оцу кепара вайн Дала дуккха билгал ма дина къинош, билгал дина царах вай лардалийтархьама. И зулам Дала ша шена а хьарам дина ду, АллахӀ зулам деш вац, ша шен дегӀана а хьарам дина ду иза Дала. Шен лайшна юкъахь, ша кхоьллина лайшна дихкина и Дала хьарам дина, ма де зулам. АллахӀ Дала хьадисул къудси чохь ма аьлла, Сахьихь Муслим чохь деана дора хьадис: يا عبادي, хӀай шен лайш, إني حرمت الظلم, ша и зулам хьарам дина, على نفسي, ша шен дегӀана. АллахӀ боху, ша шена хьарам дина ву ша и зулам. وجعلته بينكم محرما, ша шуна юкъахь, шен лайш, шуна юкъахь зулам хьарам дина ша шуьга ца дай. فلا تظالموا, зулам ма делаш. АллахӀ боху иза. Ша шена а хьарам дина.